turiko turavuga ngaha nagumye nicaye mvuga nti mbere bansengere cyane kuko nohava numva umenga biragoye cyane kuko mvise amajambo urumva umenga sayo gutwenga turiko turajana si ugutwenga kuko nagumye mbabaye cyane urana muri iyi minsi nkuko wabivuze asanzwe ndi umunyeshuri nzomba nzoje ku ishuri ariko nagoma ndavuga ko Imana yanyemereye yuko nobivuga cyo gituma batama bamaze kumbwira yuko mvuga ijambo ry'Imana naciye mvuga nti Yesu nushimwe kuko nari ndabimaranye iminsi cyane. Hanyuma rero muri iyi minsi irenganye gatoya muri iyi nyene vuba na vuba nari njyamye hanyuma ndabona ikintu kitanezereye cyane nagoma mvuge ku bantu bitwa barovyi aha mwishengero mbega ni bande sa abarovyi n'abakozi b'Imana muriko muravyumva abarovyi n'abakozi b'Imana. Hanyuma rero je nkanerekwa ndahantu ku giti cyo giti cyari giti kitambitse hejuru y'uruzi hanyuma nkanitegura kuroba muriko muravyumva nitegura kuroba nari nabivuze ku munege ariko ndashima Imana yuko yanyemereye ko ndabivugana ngaha ntangura rero ndagenda kuri ca giti mbona ahantu mwitsina ry'ico giti nyene harimo imboga ntonto izo mboga ntonto njamba mfise umuntu yantumye ngo ndazirobe ndazimushikirize muriko muravyumva ahagarara impande yanje ndarindira kuza kuzikurayo kuko sinazikuza y'urusenga nakoresha amaboko kuko twari tugeze dukeya ngenda ntora ariko ndagendageza ncankura y'akaboga gatoya kagasembe kanganoko gato cyane ndagira umubabaro ndabona y'imboga ko ndazibona aho muri iryo tsina ry'ico giti nkavuga nti rero naho ndiko ndagenda kuri iki giti hako nkorokera muri uru ruzi nye nza kuguma ngendagenda mbonye aho simba nza guca simba ariko bano izo mboga aguma impande yanje hanyuma ndazitegereza nti jewe ivyo arivyo byose ngoma nzi kuzikurayo nshitse y'amaboko gutya nyene muri za mboga aho ziri nsanga hagati yazo harimo inzoka ko muravyo hagati y'izo mboga nsanga harimo inzoka ntwara y'ukuboko ngo ngiye kuzikurayo yanzoka ikirasokoro kiva hagati yazo ikiguma igira umwe nuko igira uku ndiyumvira nti jewe y'inzoka ninakorayo iraza kunjya ku maboko bimaze kugera iyo waba ndararindira ko za mboga zivayo zirabura mugabo mu nyuma ntandavuga nti iyi nzoka hakwiguma indaba mu maso ncantora ibishanga ndahita mu maso ya nzoka ikinyika yigumira muri za mboga. Yesu atubabarire cyane Mana nidufashe cyane. Ntibyageze ngaho imbere yaho nyene nongera nerekwa ikindi kibazo nyene cyabaye cishengero mbona mpakaze hajya mu isoko nkuru murabona hajya haruguru hagarara abamotari mbona ishengero ahantu hameze nk'ikarotari nk'uko nyene mbona bose jewe nyampagarara nk'hariya inyuma kuko nahagaze nk'urabamwe urumva narabamwe nuku urabona irya buyengero ko riduga riri mu kubafu rero ntadahagarara nk'uko ndiko ndabitegereza abantu menga batonze ukunye nari benshi harimo abantu b'abamama benshi ntantangura kuguma ndiko ndavuga nti nza numva ijwi rimbarira ngo abo bantu bose ntuzubaharure muriko muravyumva cambwirwa ngo abo bantu bose ubona ngaho ntuzubaharure candiyumvira nti none ico tuma aba bantu ntobaharura n'igiki candiyumvira candavuga nti rero kuvuze ko ntabaharura cunyereka abo mparura abo ntaharura nabo bakuremo. Mana dufashe cyane Yesu atubabarire amen. Maze kuvuga uko nyene naciye mbona umugwi umwe urabona duhagaze urumva uwo mugwi mpagaze naraba kuko bari nk'uku irya buyengero rya duguku ngiriko ndavuga nti numpuriremwo abo nzoharura abo ntazoharura nabo ubashire ku ruhande nza mbona umugwi mbega abantu bugwaruka duza amaboko turara ndabona ko ari benshi cyane nca mbona umugwi muri abo nyene ugwaruka uhisemo kujana ibubafu. Mana tubabarire cyane ndababara cyane muri ubwo gwaruka ahantu n'abantu bagereranye bakiri bato n'abantu bakiri bato b'ubwana bwambaye udukanzu nca mbona barakase baragiye ncangira umubabaro nti none nabo bana nabo nyene bagiyeyo
Imana idufashe cyane. Muri abo bantu b'ugwaruka haca havamwo abagore bamwe baca barabakurikira, ariko nca ndabona abantu b'abamama bakuze, nca mbona bagumye bahagaze aho hantu, bobo baca barasigara, abandi baca barakondora baragenda. Nca ndagira umubabaro cyane. Imana itubabarire cyane. Nca ndabona ko Imana igomba kwerekana ishengero, yarerekanye ishengero ngene naho wotwenga ugakora cyangwa ukagirane, Yesu agomba yerekanisha, yarerekanye ishengero. Sinzi ugwaruka ingene bimeze, ndiyumvira none bimeze ngwiki. Imana uzutubabara, numvise mu mutima nogira umubabaro ukomeye cyane. Nababaye mbonye bagiye, niho ndagombye kwivuga n'izina n'abari ngaha bavyumve. Yego nuko none rero n'ubu ndashimiye Imana cyane. Ndashimiye Imana mbonye abatama bambwiye ko nzovuga ubutumwa. Urumva naciye ndonka amajambo novuga uyu munsi, mbere nari namye mvuga nti none kubona ndayamaranye iminsi, none jewe noyavugira ko mbona ingomba nduge kwishuri, mbega uyu mwanya wo gukoranira ngaha uzoba, ariko nkishitse nari hariya kubukwe ndiyumvira nti none jewe bava bambwira ko mvuga ubutumwa ntasanzwe ndi ngaha, ariko nkiserutse naze numva batama bambwira bati ejo ni uzovuga ubutumwa. Mbere baca baranambwira ati uzoronka n'akanya, urumva apana kaya ko kugurura uzovuga. Naciye mvuga nte Yesu mushimye, ndarose ngene mvuga vyawe ni muriko muravyumva. Imana idufashe. None rero tugomba dusome amajambo y'Imana, ariko umuntu wese yicara azi yuko Yesu agira yerekana ishengero. Ndakubwiza ukuri, abakibu bagira kandi ndakubwiza ukuri, nagize umubabaro ukomeye cyane kubona ishengero wumva ngo bajya ntuzobahanura. Yaba uzohanura ngaba, kandi nagize ikibazo muri abo nyene nabonye, emwe abagabo bari nabaki. Nukuri Imana idufasha, abagabo turi kumwe ngaha, urutonde rw'abagabo sinanabonye neza, byabaye n'urwaruka rw'abahungu sinanababonye neza. Nabo bumva bakondoye cyane, babaye abigeme n'abana, hacavamwo abantu b'abamama bakiri bato nabo nyene barabakurikira. Imana idufashe cyane. Reka tumva amajambo y'Imana, kuko inyuma hari ibindi umuntu wese yicara azi uko yuko ishengero rigiye kwerekana. Reka dusoma amajambo y'Imana ngaha muri iki gitabo ca Samweli ca kabiri. Igitabo ca kabiri ca Samweli, duca dusoma igice ca mbere, dusome guhera ku murongo wa mbere duca tugeza ku murongo wa 16.